Ouais, bande de péchés intergalactiques. En fait, là, on est trop contents parce que ça fait trop longtemps qu'on s'est pas posé devant la caméra pour vous parler et faire des challenges. Depuis, on fait... Et on parle, il y a des trucs qui tombent. La vérité. Bref, tout ça pour dire que ça fait énormément longtemps qu'on s'est pas posé comme elle l'a dit. Ça fait plaisir parce qu'en ce moment on était beaucoup en mode vlog, on n'avait pas tout le temps de filmer parce qu'on était hyper occupés. De toute façon, restez branchés, comme je dis tout le temps, sur nos réseaux sociaux. Vous allez savoir ce qui se passe, les projets, ce qu'on prépare, nanani, nanana, nanani, nanana, nanani, nanana, nanana. En tout cas, ça fait super plaisir de se poser là et de vous parler. J'ai envie de vous dire mucho love. Mais en vrai, ce qui nous apporte, genre l'amour qu'on ressent, voilà, c'est ça. S'enchaîne, ça fait vraiment hyper plaisir. Ouais, vraiment. Je vous jure, ça nous booste. C'est une dinguerie ce qu'on reçoit de votre part. Ouais. Encore une fois, mucho love. Non. Plein de bisous. Ah, je rigole. De toute façon, moi, ça se voit en fait que je vous aime trop sur Snap et tout. Vous parlez tous les jours. Je parle tout le temps. Je vous réponds le plus souvent possible. Donc voilà. En tout cas, vraiment mucho love. Bon, on passe au thème de la vidéo. Aujourd'hui, c'est un whisper. Whisper, je sais pas comment dire. Je sais pas. Bon, allez, je vais faire l'américaine. Whisper Challenge, yeah. Le but du jeu, pour ceux qui connaissent pas, c'est tout simplement, je vais devoir par exemple parler, il va mettre les écouteurs à fond, comme le canular, c'est exactement pareil, sauf que là, on sera pas au téléphone. On aura juste des phrases à faire deviner à l'autre. Et... tout simplement. Et nous, comme on est des gens problématiques entre nous deux, on a pimenté un peu la chose. On s'est dit qu'on va dire 5 phrases chacun, mais pas que 5 phrases simples comme ça. On va seulement dire 5 phrases révélatrices. C'est-à-dire genre t'as un gros front, enfin bon, tout le monde sait qu'elle a un gros front. C'est pas trop une révélation. T'as un gros nez, tout le monde sait que t'as un gros nez, de toute façon c'est pas une révélation. C'est toi qui as commencé hein. Bon bref, j'avoue un partout. Vas-y on verra. On verra pendant les 5 phrases. Et petit détail, quand on va essayer de faire deviner à l'autre, on va parler en jeu. Comme si c'était la personne qui parlait. Comme si c'est elle qui dit. Voilà, le truc, genre disait la chose. C'était tout, sans plus tarder, générique. Qui commence? On fait pierre feuille ciseaux. Ah non, ou le jeu, il a téléchargé une application où on peut mettre nos doigts. Et ça c'est trop bien parce que par exemple quand je dis j'ai pas envie de faire la vaisselle, tu mets ton doigt, c'est pas moi qui choisis, c'est la personne. Ça s'appelle bon, c'est une pub non rémunérée. C'est pas rémunéré. On fait ça gratuitement les gars. En fait c'est quelque chose qu'on utilise vraiment au quotidien. C'est trop cool. Maëva qui commence. Ok, donc je vais mettre, tu mets la musique. En ce moment vous écoutez quoi vous? Dites-nous en commentaire. En ce moment moi personnellement j'ai Chacola. Il met que ça, on dirait il n'y a pas d'autre musique. Du coup des fois moi je prends la musique et je mets des autres sons. Parce que je me dis c'est pas possible en fait. Que Chacola, je sais que c'est bien mais quand même. Chacola Mélo mon gars. Mais bientôt vous allez écouter moi. D'ailleurs petite pub. Yeah. Vu que c'est ma pub à moi et c'est ma chaîne. Vas-y. Allez vous abonner à ma chaîne YouTube. J'ai fait une petite annonce sur Instagram pour ceux qui étaient branchés. Ils seront. Pour ceux qui ne sont pas branchés, je faisais de la musique avant. Je vous parle brièvement. Du coup, vu que j'ai une assez grande communauté grâce à vous encore, j'ai décidé de reprendre la musique. Ça va péter. Je mettrai la chaîne en description. C'était tout. Partie 1. Bon, c'est bon, t'es prête? Parle pas. Ok. Mamie est plus belle que moi. Bouche pleine de chocolat. Ma mamie est plus belle que moi. Attends doucement. Ma mamie est plus belle que moi. Elle me déteste. Ma mamie est plus belle que moi. Attends, c'est quoi? C'est quoi après ma mamie? Est plus belle que elle a moi. Bouche pleine. Oui, je comprends. Ça m'éteint. Ma mamie est plus belle plus pleine de chocolat. Mais ouais, je comprends que ça, wesh. Ma mamie est plus belle que moi. Ah, est plus belle que moi. Yes sir. J'ai tendu un peu. Ding, ding, ding. Ah, t'as entendu? J'ai entendu un peu. Ouais, bon, c'est pas grave. Bah, c'est vrai, ma mamie elle est plus belle que moi. Et moi, je peux enlever les écouteurs, pas obligé de crier. Ah, non. Ah, je vais crier.
C'est vraiment ma mère est plus belle que moi. Et je savais même pas que je criais. T'as fait ça. C'est vraiment ma mère. Wesh. Le football il a changé. Le football il a changé. Mais après, je pense que pour parler de ces gestions sponsoring, le football, il a changé. Le football il a changé. Bref, à Toi, moi l'aise. ta mamie est plus belle que toi. Mais ma mamie c'est une mamie. Bah, Je suis pas une mamie moi. Bah, ton père il est plus beau que toi. C'est bizarre. Pardon. C'est bizarre ce que Pas tu ce viens de que dire. vous pensez. Pardon, c'est pas ce que vous pensez, je vous jure. Let's go. C'est bon, non, par contre, chute. Timer. Ça va rentrer dans ta tête. Le cochon. Comment il a dit 3 syllabes? Le. Je me. Je me tue. Je pue. De la bouche. Parfois. Eh, je vais tabasser ton front, tu vas voir. Dès le ça dès le ça sent le Alors répète. je pue de la bouche, parfois ça sent Le caca. Le caca. Le caca. le riz, Le caca. le caca. On arrête la vidéo. Je rigole. Tu veux que m'allumer alors que ouais, je sens trop bon de la bouche, frère. Je rigole. Ça sent pas le caca quand même, on va pas abuser. Ouais, j'imagine ma gueule. T'imagines? Abuse, frère. Bon, allez, à moi. T'as. Tu ronfles Ronfle fort la nuit. fort la nuit, tu ronfles fort la nuit. C'est bon, c'est bouclé, hein, genre, vas-y. Mais ça a même pas duré 2 secondes. Il fallait dire je ronfle du coup. Mince. Voilà. Lui-même il écoute pas. J'ai pris. Je ronfle la nuit. Ouais, Ah ouais? de fou, ma gueule. Mais je Eh, t'es comprends comme ça. Arrête, sérieux pour de vrai? T'es de one, carrément, je te regarde comme ça. Je suis Je choqué. ronfle fort Ouais, de. tu ronfles fort. Carrément, ça me réveille, ça me fait sursauter des fois. Arrête. Non, pour de non, vrai. mais je dis pas arrête, c'est marqué là. Pour de vrai. Oui. Oh non, ça me choque carrément ce que tu me dis. Ouais. Tu dois être Je me sens fatigué. gênée. Je fais une révélation pour toi et. Vas-y, au calme. Tes révélations elles continuent. Mets seulement les écouteurs, tiens. Mets seulement. Tu as oublié? Oui, t'es obligé. Les. J'ai. T. Les. J'ai. T. J'ai les. J'ai. T. J'ai. Les. Né. J'ai. Des. Gros. J'ai des gros. Côtelettes. Oh. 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 J'ai des gros orteils. D. C. Ma. Pas. Beau. J'ai des gros orteils, c'est pas beau. A. Là. Ça abandonne, c'est bon. T'as dit quoi là? C'est des gros orteils, c'est pas à regarder. Comment t'as dit regarder là? Oui, Ah ouais, c'est une galère. Oh, regardez, je comprends.
J'ai rien compris. Bah c'est vrai. Hein. J'ai juré, mais toi ils sont beaux. Bah montre-les tes pieds là. Mais je vais pas montrer mes pieds, Bah, il y en a ils vont se. Et alors, montre tes pieds. Non. Mais t'as pas des gros pieds, t'as pas des pieds Mais beaux. j'ai juré, mes Tes pieds sont basiques, c'est tout. Ben voilà pourquoi tu dis ils sont moches. Bah t'as des gros orteils, c'est vrai. C'est pas très joli à regarder, pardon, bah c'est la vérité. Eh t'as vu, toi je t'ai pas assez vanné. Eh il y aurait une partie 2 de ça, la tête d'homme. Tête d'homme, mes orteils ils sont pas beaux, je vais les mesurer, tu vas voir. Ils sont gros. Tu vas voir la toile, la taille. Vous voyez surtout le pouce. Vous voyez le gros pouce là. Il est balèze. Pourquoi tu mens? On dirait une éponge, comment tu dis ça? Il est Il balèze. est pas comme ça, la tête d'homme il est comme ça. Vous voyez Attends, vas-y, attends. La tête d'homme il est comme ça, ça le max. Bah, il est comme ça. C'est énorme pour un orteil. Entre ça et ça, toi tu Et mens. ton orteil en plus il fait une forme comme ça. Voilà moi. Tu m'entends? Toi tu vas voir ton gros cerveau. C'est toi, En plus, tu m'entends pas, hein. Ta grosse tête. Arrête de chanter. Tu parles à la caméra. Hein? Oui, elle va regretter là tout de suite. Tu m'as. Je m'as. Tu m'as. Tu parles à ma personne là? Ok, tu m'as Trompé hier soir. trompé? Hier soir. Tu m'as trompé 4 fois? Tu m'as trompé hier soir. Non, ah non. Tu m'as trompé. Tu m'as. Oh, hier. Tu m'as Trompé. Tu m'as trompé? Hier soir. Comment ça tu m'as trompé? J'ai même pas fini la phrase, je me dirais ma vie. Je suis désolée. Pardon. Tu m'as trompé. Tu m'as trompé? Hier soir? soir. Hier soir? Comment ça tu m'as trompé hier soir? C'est bon, tu peux enlever les écouteurs. Comment ça tu m'as trompé T'as hier juste soir? deviné la phrase, y'a rien. De quoi tu m'as trompé hier soir? Tu vois pas, c'était une phrase Un pour de vrai? Attends, hier soir on faisait quoi? Bah hier soir c'était avec moi. Bah oui. Ah bah oui. Mais t'as pas à dire ça. Tiens. C'est bon, je rigole. Mm. C'est faux de toute façon. J'espère pour toi. De toute façon il était avec moi hier soir. Ton. Je. Veux. Je veux. Je vaux. Dol. Je. Le. Faut. Je faut. Je vais. Je fais. Je. Faut. Je veux. Je fous. Je vous. Je vois. Non. Je vous. J'ai menti. Oula. Jamais. Tabou. Je vous ai menti. J'aime. J'aime. J'aime, t'as dit? Oui. Bien. Ton. Con. J'aime bien con. Comment? Ouais. Je vous ai menti. J'aime bien commenter. J'aime bien comment. Moi. Me. J'aime bien qu'on me. Eh Mike, t'articules pas. En plus ta bouche elle fait ça. Wesh. Toi. Comment doucher. Toucher. Qu'on me touche. Yes. Je vous ai menti, j'aime bien qu'on me touche. C'est pas fini. J'ai pas fini. J'aime bien qu'on me touche les fesses. La vie, j'aime pas. Je rigole, wesh, je rigole. Au début, je voulais dire
j'aime bien qu'on me touche, que Maëva me touche, mais après je me suis dit c'est mieux qu'on me touche, tu vois. C'est plus tout le monde. Ouais, bah non, bah non. Bref. Je mange. Je t'entends. Je t'entends. Je mange. Bah ouais. Chaque seconde. Chaque seconde. Une orange. Je mange une orange. Je mange chaque seconde. Je mange chaque seconde. Ça soulit. C'est qui ça soulit, ouais? Chaque. Salade. Non. Je mange. Je mange. Chaque seconde. Tartine. Tartine. Chaque seconde, tartine. Saline. Chaque seconde. Chaque seconde. Ça sonne. Ça s'orange. Ça. C'est quoi en entier? Je mange chaque seconde comme un cochon. Je mange. Chaque seconde. Un peu d'orange. Non. D'orange. Chaque seconde. 5 secondes. Chaque seconde. 5. Chaque 5 secondes. chaque seconde. Chaque seconde. Ah, je mange chaque seconde. Comme un Comme un gros. cochon. Comme un cochon. C'est faux. Et toi? Et toi? Si je mange comme un gros, toi tu Ouais, mais manges moi je comment? mange pas chaque seconde. Je mange pas chaque seconde, t'abuses. Taylor c'était avant. Toi-même tu sais. Y a pas de truc à grignoter là. Il y a des céréales. Mais les céréales on prend le matin comme toi, tu crois avec tes gâteaux salés là. Vas-y. Je mets plus bon peu je mets pas peu plus J'ai envie de lui crier dans les oreilles. oh je mets mot Mon. beau mot Mon. ma Mon. je mets mon soin, je mets mon coin, je mets mon loin, soin, noin, je mets mon doigt, je mets mon doigt où? Je mets mon doigt loin, bien, plein de salive dans tes oreilles. Il a trouvé toute la phrase. C'est exactement ça. Eh, vous savez, ça c'est grave révélateur. Eh, c'est quoi? Je sais pas pourquoi, vous savez, quand elle dort ou qu'elle a un moment d'inattention, je fais. Après, je mets mon doigt dans ses oreilles. Ça me dégoûte. C'est wesh. trop dégoûtant. Et je vous jure, sa réaction, elle fait. En plus quand je dors, il aime trop faire ça quand je dors, wesh. Ça me dégoûte. Bon, les gars, pour le coup, vraiment, c'est la dernière. C'est assez révélateur. En plus, on s'est embrouillé pour ça tout à l'heure, donc vas-y. Je suis trop feignasse. Aujourd'hui, Je suis trop feignasse. je vais. Je suis. trop Je suis noire. trop Non. trop je suis trop Je suis B C D non T. trop Je suis trop. Ah, je suis trop. voilà. Fais Je suis trop vrai. feignasse. Flemmarde. Dormeuse. Non, y a pas de non. Feignasse.
Une fainéantise. Ça existe ce mot-là? Je sais que c'est pas français. C'est pas français. Feignasse. Feignasse. Je suis trop feignasse. Yes sir. Effectivement, une nouvelle révélation, nous avons Maëva la feignasse. Ça c'est vrai, je suis vraiment une flemmarde. En plus, on s'est embrouillé tout à l'heure pour ça, ce que je disais. Embrouillé, c'est pas vraiment une embrouille. Non, c'était plus une explication Ouais, à c'était une ton explication. élevé. Ses deux phrases préférées, c'est j'ai la flemme et ça m'énerve. Et c'est pas de ma faute. Aussi. Ouais, je vais dire, Maëva, tes affaires, ils traînent là-bas. Mais c'est pas de ma faute. C'est de la faute à qui? C'est vrai. J'abuse en fait. Bref, on passe à l'autre. C'est un truc véridique. Hein. Allez, vas-y. J'ai un poil blanc dans le nez. Mais comment t'as trouvé? Je sais pas. Vous voyez pas, mais il y a toujours un truc comme ça qui dépasse. C'est pas des poils, c'est un poil. Bah, j'ai beau l'enlever, il revient. Et des fois, il le fait rentrer quand je lui dis. Je lui dis, il y a ton poil blanc, il fait. C'est une particularité, j'ai un poil blanc à la narine gauche. Bref, on espère que cette vidéo là vous aura plu. Moi ça va bien plus. Moi ça m'a plu. Il y aura une partie 2 les gars. En tout cas si vous le souhaitez. J'annonce, dites-nous en commentaire. Après tu connais frère. Like frère. Partage frère. Active la cloche frère. Tu connais. J'ai oublié tellement on n'a pas fait de vidéo assise frère. Like frère. Partage frère. C'est léger frère. Non c'est dernier. Ah oui. Je suis désolé, ça fait longtemps. Like frère. Partage frère. Comment frère. Active la cloche frère. C'est léger frère. Ba. Je sais pas pourquoi C'est quoi ça? C'est quoi? C'est Mais quoi? c'est pas- Tu as paniqué? Des bisous. Mucho love. J'espère encore une fois que quand je fais ça là, vous faites ça sur votre grosse télé. Ah! Vas-y, tu connais, c'est léger, on s'attrape, c'est léger, baba.